Hubert Keremi. Ami ta papia di mi. Chi come ta hasi? Chi come che hasi? E chi come ta spera di hasi si mi haia e foto di confianza. Ora mi non por papia di mi mesno, cota di otro mi por papia, danifica come noti esho. Mi non si nunca nada. Mi tingu aki che otro hasi pa mi difama. Pa mi papia malo di ci. Pa mi chiede un huki. A mi no. A mi papia di bocumi. Quem me tá? Que copo espera de mim? Que tipo de gente e que carácter me tem? Esse é o problema de mestre. O problema é de gente que está aqui é outro. Sim, por conta de na mês quem não está e que não está para pé. Pense em mim, tem uma campanha que roupa baixo. Tá falta um, dois dias mais para nós terem e arena xuxi aqui, e arena bajo aqui, se lá boi fa, um gaku sentimento de gente, bota mira com a belanta, um situação de tanto anha passado um acidente de auto, quem tá sali nan cas, pa ocasionar um acidente. Anto me tabisa, é tipo de coisa nan ei, se gumi nan tatra, hasta ava reaxi Hubert. Um gaku me passa, Hena tabi sa amin, bos na wanta duro. No laga e kos na y kibra bos na ang kimeandi pueblo ta realizada adorato ku, epa, nantin kos di pape di je, nantin ku pape di otro. Anto ami, muni kuyers felida e mueku ta senta aki, ta papia dimi, ken mita y kiko mi porasi pabo. Bodi correctamente politica ta fis, politica ta sushi. No, e campanha, no? E campanha, ok. Campanha ta fis, e campanha ta sushi. Non obstante, sei lobo che queda in politica, toh? Mi ta queda con mi lucha, pa sobra Hubert, ma mira con hopi hende mue, ammira algo di mi lucha, ammira con a pesar con mi ta hende mue, mi ta bata strong, mi ta bata valente, pa mi duno un declaration assini. Anto, mi sa con hopi hende mue ta biba de intimidation. Hopi mue ting miedo di papi, hopi mue hende mue ta bisa, si bo kai ting lodo, homber ta kai ting lodo, nanta sale fo, nanta keda homber, pero hende mue no. Tirami ku lodo, e mesmo awa ke hende homber e ta banya ding, mi tame por banya ding, mi ta emancipa, mi ta suficiente madura, pa mi sa kiko mi ta siendo. Bo pensamento ta keda mesmo koso, mayan ku jos ke si, por ejemplo, MFK, ta din banki di oposición? Mesmo coisa, Hubert. Mas sobre como parlamentário, outro trabalho para o pueblo. Então, em relação, não me senti uma distinção de um parlamentário com seu membro não de partido, está de governação. Mas nós sabemos que, esta coisa não está bom de enviar, bota mira, mas sobre mim, está de oposição, me está vai contra de jeito. A mi abisa e mi abisa mi partido mes e Hubert ma praticheta a me de un parlamento ma egli passa un motion di desaprobación contra di un ministro di nos mes e mi abisa sempre mi nota bai pa cosmalo si ti incostan come ti inco desaproba mi nota para trasinan che mendi si mi meseta den banchi di opposition maian e nota cambiami e forma di pensa e forma di tra e forma comita ahora aquí. Se política de partido está exigindo, por exemplo, de aprovar algo com o coração da visa que não está bom, que vai dar? Hubert, mas a prática é a maneira que eu avisava. Eu trabalho com a minha emoção, está em um momento de reunião crucial, com a minha não abai, para sobre a minha não votar para um curso com a minha não votar, e está em um momento não, eu sei que eu boto a corda, agora está em que passa a lei, mas não abai. Malanta pai, passou mita di principio. Mita para pa mi principio na. Dos pregunta mas. Mencionami algum motivo como tinku vota den election aqui pa Monique Cuyes Ferida. Eu per passa a mete quere ora un gene da vota pa bo no tinku impone pe vota pa bo. E tinku sa quem vota Kiko e Tinabo. E me se por amira bo tra bo, e me se tin confianza den bo. Anto, mi ta bisu hende, si bo vota den mi, lo bo no queda defraudar. Mi ta para pa mi principio nan, mi ta lucha pa'y pueblo aki,
e mi coração tá com o futuro de país. Ah, que eu pibe antes de sair, me botasse roupa, cospa muito, bota ajuda muito na majope, bota de roupa, atividade, caminho bota ajuda muito. Agora que muito nem para voltar, pabo. Pero me sa, um dia, me por layback, anto bisa, uma laga e país aqui, demande muito não com matra, riba não futuro. Que me andi, mi sa ku voto te cos, come ser conta, passo si no io remita bisa no, la che progetto nan di mucha para, anto mita bitrari ben de grandi, e ne ku po vota, mita rondo nan so, no, a mita kere, e mita sigi kere, un ospe se trari va progresso de paese ki. Anto si mitrari bellardi e hende grandi e, anto descuida e funde chico ta e sunan ku tin ku bini, che remi un tin paese, ma yan tampoco pa miunan. Che me andi, a mita bisa, se vou votar para mim, vou votar para você ter confiança de mim, para querer de mim e você está quem me dá. Último, com Monique, cuja felicidade também era resultado de eleição aqui? Eu digo que isso é que eu quero que possivelmente o povo que mira a coalição que estava tendo para mim com a eleição, back, eu senti a roupa do povo e eu quero um adelanto para nós. Partido do Movimento Futuro Corsol, me temiro um adelanto de um assento e isso significa que o povo a aprovar nossa maneira de tratar no momento na aqui. Se vou pontuar me quanto assento, a me temisabo nós também, mas os dois assento e se nós está trazendo pé, pero não te turcosa de momento, o povo que está roupa de fidi, nós está consciente de si, pero não sabe com nossa behaia, mas de lo que nós saia na 2010, 2010 nós está parando na 5, e tenho seguro que o povo aqui está dando a nós mais com esse. Sabe que te dinhava, como se era ser a feia de essa pergunta? Tu não está para a pia de desunião, mas se trata de união, quem ou qual está o partido ou parlamentário que está dedicado a seu mês na trajar a união de o povo aqui? Hubert, não estou te faltando que riba de amita autocrítico. Desunião a começar a querer-me foi no momento que já não estava a dividir de referenda. Coisa sigue bem arriba, sigue bem arriba. Você que dia desunião está quita, ou pelo menos não está barrendo e roupa, dia e opositor não, e portanto a minha sensação de oposição é hora de aceitar que o povo escolhe essa que não para representar e não escolhe. Es nan como se ta minister. Dienos acepta ese que remi desunión lo baja más a opi. Mientras que un grupo nan que ta bringa el proceso aquí democrático, nos tiene que seguir lucha con el desunión de el pueblo aquí. Danke por el tiempo, danke por la entrevista. Forza que trabó. Danke, Hubert, que me llamas. Más a danke por la oportunidad. Aboto un colega, para somita que dei amava um colega, que sempre nos por a papia abrir com outro, e mais a dia me estava a dar a oportunidade para permitir-me aqui. Obrigado, minha mãe. Número 4, ribalista de Movimento Futuro Corsol, Monique Cuyers Ferida, Awe Dengbo. Traimer dia.